Bimar bhal hoa to church te bi kobo lage de. Jisu bi leprosy bimar 10 jon pa manu Luke 17:17 de. Nijor church te, nijor pastor, deacon church te bi Isor nam mohima kuri. Khali ekjon he koise to. Koi no jon to koise de, no jon to Isor ke pahori jaise. Isor la nam mohima kore. Khali ekjon he Jisu lote ahise to. Itu nisna moikhan bi church te bi Isor la nam mohima kuribo lage. Eneka hole to aru Satan to moikhan ate, Satan la kam ase sob. Cancer hole bi, stroke hole bi, sugar hole bi, BP hole, choku, kan nahuna hole bi, kotha kobo napare, sob Satan la kam ase. Sob bhal hoi kene jai to manu, na? Hole bi kunba tu testimony kobole bi mon nai. Isor la nam ucha kuribole mon nai na. Aram hoise na etia tu? Itu apni la channel, apni laga video manu sai kene blessing pabo dibo nimite. Itu moi ekdin te ekta duita video hale itu na. Sob ke naloi. Aru chotu motu pet bikhaise, matha bikhaise, itu la naloi. Cancer khan, stroke hoine, pura aram hoa khan itu la loi na. Itu ase. Bishi khushi ase. Hoi, bishi khushi paise. Church tu hodai jai na? Hoi. Church tu hodai jabi de. Aru time pa time te moi kan bhal hoise, Isor la nam olop mohima kuribo na? Enia kobi de. Bishi khushi ase. Bishi khushi paise. 20 sal opor hoise koa? Hoi. Icha to moi asti kobo de. Amen. Amen. Jisu. Praise the Lord. Hallelujah. Choku bon kuribi to, choku nasai kene, moi la muk action nasai kene. Amen. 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 Amen kobi to. Amen. Jisu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Huni ase etia to. Sabi. Tai 20 sal opor hoise, kan nahuna, fake pura hoise. Na? Etia to bhal hoise. Bishi khushi. Tai nisna biswas hobo lage de. Tai nisna biswas hole sob manu bhal hobo. Tai church jaile bi message bi nahune koise. Bishi khushi. Check kuribi, aram paise na pa nai apni khan bi. Sabi, tai to kan hunise koise. Bishi khushi. Jabo kole pray kuri dibo dei. Hat uthai sabi to. Na, ephale bi bikhai na nabikhai? Haraise na hara nai bikha to? Halka hoise na nai? Halka hoise? Tai tu theng hat bi latrine bi kurile bishi bikhai koi, buhibo, echa buhi sabi to, eneka buhi sabi to. Bikhai na nabikhai echa to? Aram paise? Praise the Lord. Tai latrine kuribole digdar pai koise. Echa to theng boltu khan sob echa to dhila hoise. Ekman tight thaka to. Hat bi bikhai na nabikhai, uthai sai. Ephale bi. Ephale. Ha. Eku nohoi hoise. Praise the Lord. Kan bi sapa huni ase echa to. Age to nahune. Bishi khushi. Echa to. Main road pra matile bi hunibo, "Baba," kole bi, "Hau," kobo echa to. Bishi khushi ase de. Koi, bhal pra jabi de. Kan hunise, 20 years kan nahuna bi 1 second ekbar pray kurisile huni jaise. Bhal pra jabi de. Bishi khushi. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Kile etu apni laga video sai kene manu khan sob asis pabo nimite na. Jisu tu para Isor ase jani bole na. Dunia manu sai ase to na. Kiman channel te sai sa khan sob asis pabo dibi, etu baba nisna biswas pra aha khan healing pai de. Thank you sob sa khan ke, thank you. Praise the Lord.